Motorda kompresyon nedir? Kompresyon ne işe yarar? Onları anlatacağım. Kompresyon sözlük anlamı sıkıştırma basıncı. Basınç anlamına gelir. Piston yukarı doğru hareket ettiğinde silindir içerisinde yer alan hava ve yakıt karışımının sıkıştırabildiği maksimum basınç miktarını ifade eder. Kompresyon ne işe yarara geldiğimizde kompresyon PSI ya da bar türünden ölçülür. Araç motoru kullandıkça yıpranır. Yıpranan parçalar basıncın azalmasına ve kaçmasına neden olur. Daha az basınç altında yanan hava ve yakıt karışımı ise daha az kuvvet verir. Motorun sökülmesi gerekebilir.